Bible, Tat Patmei Nsui tuang 17. Ringhpouc nangniw tuang Ravguangc, ai rui nangniw khou tiiloumei kandih khou hei, nangniw tingpui maruina lungc bam khang rui, nangniw pui nangniw pu ta chakhwang champouh sw o. Mi hei thanmei ringhmei Bible ta re, swlou kheilou khou khatni piuloumei kapui khou Ravguangc tu suaihiamlou ka sw o. Mei lian khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta nganvna thuanc ku mei la e. Kalam thu sei tuang 2019 tuang Father's Day hei aniu Ruangmei Christian Fellowship Delhi khatni taw kaganv baihmei aniu ta tiilou taw twna bammei khang ta thuanc ku mei la e. Tei aniu Pu Ravguangc ta, khat rui atuang pastor, atuang leaders guay ta thuanc ku mei la e. Kalam thu sei tuang tingmik, pu tuang tingmik, thukmei tingmik akhat hei pui nunc guay rui na, mi tuang responsible guay na loulou tho twna aniu khang tiilou the. Ta thuanc ku mei la tuang e, tuang leaders guay ta ni. Kumna atuang seniors guay, pui nunc guay ta ni kumna thuanc ku mei la e. Ai rap thay makmei ti hei ni kummei tuang kaganv hei kumna tiilou taw lou, thuanc ku mei la tuang the. Kumna mata khat na guayna tei ding kai, aniu Pu Ravguangc nang khou aniu guang e, nang khou swn guay nang khou kaluai nang khou guang da re. Thay makmei nang bammei nang khou ting nang bam e. Leisi guay nang tuang thanmei bumaengh mei rui kan thanlou o. Nzianmei nunc guay ta hei nang khou kazauhna bam gay e. Nang tuang tingkauh baanchara tingdiu guang lana aniu tuang pang guay tei nang tuang pang duaklou o. Aniu ta sw katuakmei mei aniu tuang lungning na tarai kamei thiammei tuang thanlou e, Ravguangc si Susan rui tuna lou tuang o. Aniu tuang bam ganv hei mata khang ta si aniu tuang suaihiam tuang khang ganv ti sw katuakmei si Susan rui amen. Kumna ai sa kan the. Sei zaeng kanmei kaganv khou aniu, aniu tuang phuamling, sei pu tuang tingmik khou, pu guay ta chakhwang swlou khang twna mei gay sina guangna dungc padik na dungc lou bammei nunc guay hei kumna thuanc ku mei la tuang the. Kumna sei hei aniu kahu thangmei nunc guay ta sa kai the, sei pu tingmik the. Sei aniu pu guay ta kamei khatni pu tuang stage khou lungc kaina bammei guay ta aniu ning kungloumei chakhwang swloumei tuang nthukmei kamung daihmei khat the sei hei. Aniu pu khatni nuh kak khou tuang relationship, ramei thei aniu tuang charuangc khou pu akhat tuang kathau, ramei ta katuang panthuk ni katuang nam aniu tuang kage daihmei ta aniu kathaymei tuang tingmik akhat e. Kumna kandih kabam gaymei khou sei third Sunday of June hei Father's Day hei kabam gaymei khou kumna observe swna bammei tuang the, sei aniu swna bammei kumna. Kaganmei bu tei, Mother's Day pui tuang tingmik aniu kumna sw kan e, ta kumna sei hei pu tuang tingmik aniu observe swna bammei tuang the. Na katuang origin kana kana Sonora Smart Dodd twmei pui rui na, kapu Jackson Smart ti hei kamei chakhwang swlou, imei kata ning kungloumei tuang, mi tuang tingmik hei kamei, lou nina kamei karam ma, tikumei katuang idea hei, meic gaymei kahaw the tu e. Kumna sei Father's Day hei officially swna 19 of June 1910 hei kumna kahaw kan tuang e, kan tuang e. Kumna mata khat pari dangna kumna ting cham khou, kabam khat khou kiu, kapu khatni kanac lungc bam khwan e. Kapu rui kamei, taanv, taanv guangmei kathuic, kamei na, kamei rui ngammei kasang taanv patmei kaguay tei, kanac khang kage naimei tei kumna piulou, tiilouna, loulouna bam khwan e tu e. Kumna, kanac tei dai thau the, khap khou, kapu tuang nzianmei tei kamei nuh the. Karu karian guay lena kumna kariumei tuang kaganv tei lou gay the, kumna kapu ta muklou the. Kummei ganv khou kapu rui na kakhan the, neih khat khou, anac khang, surprise tuang ni party twmei khat sw the na, gift gaymei khat lou the, kumna kanac khang twna, kamei mi tingmik tei puan bam khwan the tu e. Zing kei the, kanac tei guang mak khe, nian the. Kummei ganv khou kapu tei kalung rui rou the, kanac tuang chaeng khengna ta pat the tw e. Sansi nang a sw kuni, meic simei riu the zaeng pui khou. Kummei ganv khou meic simei pu tuang lungning khou puat kummei ni zaeng pui kummei rou ni the. Mipu khou ta nai the, tiki theipu ta katuang ziap khou ta rav khat simei hei guay, coins kummei na nai ta. Mei ganv khou meic simei pu ta hei ta hou ta hei twna, kummei tiki kanac khang twna mei rui na louloumei, singkhiu na ni, katuang gate duang khou bam khou sin bam ta nai the tw e. Tiki theipu ta mi hei thu ai tii lak ge, kanac khang twna ai chamdauhloumei tuang de twna mei tii mak khe. Kummei ganv khou meic simei pu tei rui theipu ta tei sw kazilou the, kabaanc khou sin bammei sw di tw ra. Kumna tau thu heipu tei, kapu tei hospital khou di the. Mi tuang tau tei kanac pam khou tiilou the. Kumna tau thu kaluak kalai kanac tei kapu daeng khou guang the. Kapu tei kumna bammei ganv khou nurse guay rui na anganmei khat ni, kapu baanc khou sin bammei tuang di tuang ta, nurse guay rui na tapatlou thang twmei ganv khou kabaanc khou sin tip tip de tu e, tiipat mak de tu e. Ki kanac rui guang na, kapu baanc guang na katuangmei ganv khou mi tuang gift tei kanac baanc khou tiilou the tu e. Kanac rui na mi tuang gift duang tei dawn pana sa the. Mi ganv khou mi tuang duang rui khou thu, gari gaymei khat, chabi lang khat, kumna kadip tuang bam khwan e. Kanac rui na mi tuang chabi lang na tei ri pat lana, pau the, kumna mi tuang chabi khou hylou e. Ai rui nzianmei anac le, nang alau bam dau tei, ai hei nang pam gay diakmei sw bam khwan e. Kummei tiki ntaw thu nang le anei hei ariu datmei ganv phang dat mak khe. Kum sini ai thay e, nang sw bammei khou, nang pianna bam e twmei, nang tau thumei khou the ai kaganv kachuina khou nang lena bam cham dat mak khe. Tiki nang khang ai lat khat karilou e, kaganv kachuina khou ningtowna bam khang, nang taanloumei guay tei ai zauna bam e, ai nang ta nzian e, ai kaganv kachuina khou nang ta khwanna bam e. Mi tuang latkaeng, mi tuang chabi khou hylou the. Tau thu kanac tei, kamei kap tei kap the, tau thu mei kan the, pam na mei kap the. Kaganv tei han guang dat mak khwan e tw tha, ai apu ta dik bam khou, nzianlouna kata ai tii datlouna, lung dat ni e twna, kakhan the kap the, kaganv ni the, kapu thu mei kan the. Asei e aniu kapu maimei bam na the. Thowkumhmei panty tarey datmei nai e ni. Dawmei aniu kumna meipu lena lung chakna bammei ni aniu kumna nai e. Kumna aniu mata khat, aniu kandih ram khou lungc guangmei ganv khou aniu pu rui aniu ta adih kam mak kha nzianlou cho twmei tei mata khat aniu pu ramzian tei aniu lungning khou mata khat makup khat khalou zauc khou. Aniu pu rui aniu ta hei kam mak kha nzianlouna, aniu kanac guay ta makuat maluat thauloumei pu ramzian tiiloumei khou, aniu kaniw khang tabui tuang sw dat ni cho? Sei hei aniu pu tuang tingmik swmei zaeng khou ai pu twna kumna sa rap ni the. Aniu pu khatni aniu pui ta the, meic guayna rui kum thay bammei tei the. Aniu pu ti hei, aniu kaganv kathuicna khou, kaniw ta tii neilou ta, tailou nimei hei aniu tuang thau kage, daic lian ni e twmei ta ai kumna aniu thayna bam ta kumna, tii ningtow luat ta nimei tuang e. Aniu alau daw khou rui aniu ta kadanna makuat maluat thauloumei tuang e. Pu tuang ramzian kathuk tei aniu khou tiiloumei tuang e. Aniu thay e, aniu tuang kailuang tuang, aniu tuang background hei ni, aniu pu nunc guay, aniu ta makuat thauloumei tuang thiak tei, thowkumhmei kaguay condition ganv lungmei ni nai khwan e, aniu gaymei swna thu ryanrana lungcthaumei ruina gay de e. Aniu ngalung guay ti hei, pu akhat ruina ni, kanac ti hei mansei akhat akhat swna lungc kan ni kum rui twna, sing zaeng thay mak ge, tingkhuan zing akhang na, aniu tuang makuatmei luai thau e. Tau aniu tuang scriptures pou pui na kumna, pou kaloumei guayna sw the. Aniu tingpui maruina aniu lungc ni e twna, nang pui nang pu ta chakhwang sw o, thanmei ringhmei latkaeng khou salou e. Proverbs 23:22 khou part A ta ni. Nang ta puanc patloumei nang pu lat tei king o. Aniu rui na how the, Ravguangc tuang latkaeng khou than thiak thiakna aniu tuang saloumei hei, aniu pui pu hei aniu chakhwang champouh swna lungmei, nzian kadamna kaniw ta tii neihlouna bamna lungmei, aniu tat mak tu nuh makmei, aniu tuang thau di the twmei ta, katuang rik katuang latkaeng khou tau aniu sw kei the, aniu how the, aniu tatlouna bam e, thapukmei aniu pu ta bam chak makmei ganv khou taw tatlou dat ni sini, kaganv peyna the ni. Tiki ntaw taw aniu pu, aniu pu na bammei samgay e, aniu pu ta, aniu pui ta nzianmei hei, nzianna bam de, kummei sa tiki aniu, kaniw ta kaganv kathukmei kati neihloumei hei aniu amuh makna, taanna bam khou twmei ta kumna kariaklou nimei tuang e. Kumna sei pu tingzingmei khou, aniu, Rongmei Christian Fellowship khou thu pu alau matmei ni pu liang ai mat the, pu ganv thau twmei hei gay hak ra mak ge, tau tei kaguangloumei khatmei kumna how e. Kumna sei aniu pu tuang tingmik khou guayna guanglouna bam khou pu liau nunc, pu alau nunc guay khou ai lat khan asek na kha, kumna khalou ni e, kariaklou ni e. Aniu pu baihmei ra thei successful fathers nimei hei, mi tuang gun ta ai kumna aniu mei guayna swna bam de, tiki mei guayna ta kumna ti taw kaluailou nimei tuang e. Reymei khou hei, aniu kabang kabi, aniu pu guayna sw nimei hei kabang kabi thu aniu pu Ravguangc ruina relationship gay o tu e. Kumna mathangc khou aniu tuang thau hei nthuihna nchumhna ta nina re. Khatna khat ruina aniu nac guay lena relationship gaymei twmei khatni kaniw gay e. Khatni aniu nac nunc ta puanc patloumei pui guay ta aniu kadanloumei, nzianloumei, chakhwang swloumei hei ni aniu pu guay kumna asek the. Kumna sa kai khou pu guay rui khat sw Ravguangc ta zauc o tu e. Aniu Ravguangc khou bam mak na, nang ai aniu tuang thau hei taanc ngam puni dei cho? Aniu now nac guay ta tipian ngam puni dei cho? Mark 12, 30 ta kumna hylou e. Kumna Poubauhmei nang Ravguangc ta nang lung kapwm rui, nang ringcpaan kapwm rui, nang lungning kapwm rui, khatni nang pumtan kapwm rui nzian nina e, twmei hei e. Aniu Ravguangc ta reyliangmei khou loumei, thukmei tuang daihmei latdanv khou rui aniu tiiloumei the. Khatni pu gaymei akhat ruina, bumaengh khou katuang kheiliak gaymei rui lungclianlou e tu e. Kheiliak gaymei tu asek, tabui tabui cho, lungning thanmei, ramhmei khatni lwmlou nuhmei, ramhmei ta katuang kamei kamei rui tatmei taanv khou tei lung gutna tatmei ni. Ramhmei ta ganv khat rui howlou bammei khou, gay khang karamna, taanv ranvna taanv bammei, heikumhmei ni kheiliak gaymei khat the. Aniu kaganv kachuina khou aniu amuh nuh makmei, kaganv kachuina khou aniu thayna bam nimei hei, aniu rui taanna bammei tuang, sana bammei kaguay hei aniu tak nrakna bam khang kage nai e. Kalam thu, aniu rui sana taanna bammei guay hei, aniu nac guay rui khou aniu taanc lianna bammei tuang e. Aniu nac guay rui aniu ta zaucna bam e. Khatni kaniw mei kuanna aniu ta kingna bam e na ni. Kumna aniu ruina aniu tuang kheiliak rui, aniu nac nunc rui zauclouna kaluai punina bammei tuang the. Nac nunc guay zaengluan khou ti kaguakmei tuang tei sw di khou twmei ta ai kumna kariaklou nimei tuang e. Proverb 13 tuang 6 kumna salou e. Ningtingmei nunc thu taanc nimei taanv, taanc thau mak khou Tiki pangmei nunc tei kaniw ram pang ndauh e. Bible khou how the, ningtingmei swlou khou nzianmei guay thiu. Colossian 3 tuang 21. Kumna sa e, Pu thiu, nangniw nac nunc ta tii lung kuak riu, kaniw tuang tangkhin pu ramh e. Aniu nac nunc guay ta aniu nzianmei tei lian daina lianlou khou twmei hei kumna salou nimei tuang the. Aniu nac nunc guay ni, aniu pu, aniu pui nunc guay lana ni, kariumei ganv, kaganv kariumei ganv tei kaniw kahaw liang e tu e. Aniu tuang thau asei, pu guay aniu tuang thau asei kumna zauc khou, nang tuang kukmei kaganv tei, nang nac nunc guay lana spend sw kariu o sa e ni. Tau ganv khou, pat mak tuang ramh mak ge, office tuang taanv pat mak ge, katuang business tuang taanv pat mak ge. Katuang katuang taanv sin the, kanac nunc guay ta kaganv tii ngam makmei tuang. Heikumna pat mak tuang ramh mak ge. Heikumna sa e, nang aniu ruina, aniu nac nunc guay ta, tau aniu kaganv tiilou mak ge thei, aniu kandauh kei dammei ganv khou aniu ni, kaniw ta kage nai datmei ganv guang puni. Mi ganv khou aniu khang kaganv tiilou mak dat puni tu e. Kum tina, aniu nac guay ti hei, aniu rui talouna bammei, aniu ta, hei tang tu ni, reverse sw dat nimei tei rap di the, ta aniu kumna, ta sa kai rap na luan ta ni. Kumna aniu tingmik kathuicna khou, aniu tuang activities taanc bammei sa, swan bammei khou, aniu kaganv kathuicna khou amuh lak nimei, aniu nac nunc khou lian, aniu hei display swna bammei tuang the twmei ta amuh nuh makmei the. Kalam thu aniu nac guay ta kalaulouna de, kaniw miw thu ni kalaulouna khou triu riuna bam hei, aniu ta zaucna bam e. Kaniw nunc guan hei aniu ta bailouna bam e, aniu tuang ta khwan ni tu bammei tuang the. Kum tina nac nunc guay, bai thau lana, sana swanna taanc kana bai la ni tei aniu ta lian la nina re twmei ta, kumna sa nimei tuang e. Kumna aniu ruina aniu tuang thau hei nthuihna nchumhna taanmei ganv khou, aniu nac nunc guay ni aniu lat piu e, aniu lat piu puni de. Kumna aniu ta chakhwang swlou puni de twmei ta, kumna naina bammei tuang the. First Peter 2 tuang 17, meic guayna ta chakhwang sw o, chana puna, tanzian o, Ravguangc ta ping o, khatni guang gaymei ta kangam kazin sw o. Kumna sa e, aniu meic guayna ta chakhwang sw o, khatni nang thau athau ta na, meic guayna ta nzian o, chana puna tanzian o twmei hei atuang latkaeng the. Khamhmei khou ai kumna sa nimei, aniu nac nunc ta puan paloumei ni pui guay aniu nzian o twmei ni aniu tuang pu guay tuang gunna khat the. Kummei ganv khou sa dau mak e, thow ta kanow ta nzian makmei naina sw da, now ta nzianmei rana de. Kummei tiki aniu now guay the, aniu nzianmei tuang lat khwan khou rui ni sa, kadak kadak dak khou aniu kamundimei ta lak sumei thiak khou ni aniu kadak dak khou sw thau khou ni swmei tuang nai de, heikumhmei tuang thiak tei aniu swlak nina re tu e. Kalam thu, asei hei sa ni, aniu now guay ta nzianna bam de, nzianmei tei lian bu lou dat pu o twmei ta kumna kariaklou nimei tuang the. Akhat rui aniu now guay ta guak now tu kumna treat sw o. Pui guay ta swsuilou kumna na sa gay e twna ni ninglou nai e. Aniu rui how e, dramas kumna videos kumna ni, guak now akhat ta akumhna chakhwang swlou o twna, aniu now guay hei chakhwang swlou o twmei hei kumna salou nimei tuang e. Kalam thu mi hei aniu tuang thau e. Aniu ruina swloumei ganv khou ni, aniu nac pou nunc hei kaniw dai thau datmei ganv khou, kaniw now guay ta, aniu ruina aniu now ta behave sw bammei ta hei ta kahak kaniw sw dat puni e. Mi zaeng ruina, aniu now guay khou latmei tuang thiak hei, talian khou twmei ta ai kumna salou nimei tuang e. Aniu ruina latmei tuang thiak hei lianlou e tu, hei tei kumna aniu nac nunc guay ni, aniu tuang saeng tei kumna tat kaluai pu dat puni zaeng khou ni, aniu kaganv kathuicna khou aniu rui samei, suanmei, tatmei, thiak riak kaguay hei kaganv kathuicna khou aniu nac nunc aniu daeng khou bam e, kaniw nunc guan aniu ta daeng khou baina bam e, kaniw mik aniu ta zaucna bam e twmei tei aniu amuhlou puri khou twmei tei kumna thayna bam de, taanna bam de tiki ni tei amuh makna kaganv kathuicna khou aniu pu gaymei akhat swmei tuang stage khou tei meic guayna lungclou tat dalou pu o twmei ta ai kumna kariaklou nimei tuang the. Kumna ai samlap laalou mak kha, kumna tat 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 tatna kumna sa kaimei tuang the. Pu gaymei khatni successful fathers, gaymei kha good relationship with God, respect your authority correctly, display your life of spiritual integrity, good relationship with children and wives. Mi tuang khat kanei ta kumna samlap laalou kumna tat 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 kumna sa kai sa kumna kumna samei tuang the. Ai suanmei ruina sei ni nzian hei aniu family khou bam bam bammei nzianmei pu nunc guay, aniu tuang, aniu ruina aniu pu swmei ti hei aniu chakhwang swloumei nzianmei taanv hei lak keyna talou khou aniu pu gaymei akhat swna lungc tat tatna lungc a bam khou twmei tuang latkaeng tei kana khat kanei na kumna sa kai sa kumna